Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwakany'a kwa vanene ateti ala mekũthothya ithokoo vaa nthĩ ya Kenya, aiweta serikali ndyũmĩĩsya ĩtatwa ya kwenda kũkĩlya ithokoo vaa Kenya ĩvindanĩ twelekele ũnyuvanĩnĩ mũnene. Maineena kanisanĩ wa AIC Kipkelion kũya kaũntĩnĩ ya Kericho, Murkomen nĩwasya kana maovisaa ma volisi nĩmaendee kũatĩĩa mbũlĩlĩ ila inekisye nzeve ya kwĩtĩkya methoi ũmbanonĩ wa atongoi ma ũlei kũya Kakamega. Onesmus Kyalo na maũvoo. Minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Onesmus Kipchumba Murkomen nĩwaweta kana mũuo wa nthĩ nĩwendee na kũnengwa mwanya wa mbee nĩ silikalĩ ĩvindanĩ nthĩ ya Kenya ĩkwĩkwatwa kũlika kĩvĩndĩnĩ kya siasa sya ũnyuvani mũnene. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Kipkelion Town ĩla ĩ kaũntĩnĩ ya Kericho, Murkomen nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ateti ala makũthothya ithokoo, aiweta kana itengo syonthe sya ũseseĩ syĩ metho na nĩsyũmbanĩtye vyũ kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ ena mũuo. Ningetaka kusisitiza ya kwamba tunaenda muda wa kufanya elections. Mimi nataka niseme kwamba idara ya usalama iko imara kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanaendelea kuishi kwa usalama. Hatuwezi kukubali kwa njia yoyote mtu mwenye atachochea vita kati ya ndugu na ndugu, kati ya jirani, vita za ukabila, cheche za maneno ambayo inaleta malumbano. Sisi tumesema kwamba mtu yeyote mwenye atajihusisha na mambo hayo atachukuliwa hatua ya kisheria. Nĩwakany'a kana silikalĩ ndĩũmĩĩsya onthe ũkũtata kũete ithokoo kavindanĩ ka ũteti, aiweta kana amwe ma ateti na ala amaweta ta mate na agenda methĩĩtwe maikua goons na nzeve sya kwĩtĩkya methoi mĩkutanonĩ yoo no kana kũtata kũete matĩsya. So I want to request politicians, wale walikuwa Kakamega jana, wale walikuwa Nyeri, wale wamekuwa Nairobi, nendeni mikutano kwa amani. Nenda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinga tear gas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na magoons na visu na mawe na marungu. That we will deal with it firmly. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana maovisaa ma ũseseĩ nĩmaendee na kũmantha ũla ũnaĩkisye nzeve ya kwĩtĩkya methoi mũkutanonĩ weyo kũya Kakamega kavindanĩ kala seneta wa Ilovi Edwin Sifuna ũnaumasya ũneeni wake, aiweta no mũvaka akwatwe na aivingũwa makoani. And I have no doubt in my mind, the IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio a blame police officers, he must be searched and arrested for that kind of act of trying to seek for sympathy and to incite the people of Kenya. That must be dealt with with finality. Murkomen nĩwaelesya kana mathĩna ma ũseseĩ nĩmathĩnĩkĩtwe na Kenya nĩ ĩmwe katĩ wa nthĩ ila syĩ na mũuo ĩlembetanĩ ya Africa. Ĩmenda ateti kũtwaĩsya kambeini syoo kwa mũuo, ayatha na ũseseĩ wa kwĩana katĩ ka mĩkutano yoo. Kenya iko salama. Tangu rais aingie ofisi, Mheshimiwa Profesa Kindiki akiwa waziri wa usalama wakati huo, tulikuwa na mashida nyingi kwa Kenya. Mambo ya banditry, challenges ya Al-Shabaab, mambo ya mashamba, tulikuwa na conflicts kwa kila mahali. Nilikuja nikashikilia kazi hiyo na tumedhibiti mambo ya usalama kwa Kenya. Now Kenya is one of the safest places in this continent. Let me say this without fear of contradiction. The only challenge we feel and face as a country is insecurity caused by politicians ambao hawana sera, wanapanga vijana na goons wa kupeleka kwa mikutano, wanaenda kuleta vita kati ya ndugu na ndugu. Badala ya mtu ya kuitisha mkutano wake na kuenda kuuza sera, yeye anatembea na watu ambao ni watu wa kupiganisha watu na kupiga watu. Ndĩrivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo.